patuduhon dalam ituan unang pasombuli luau sai toguau jono tuhon nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang pasombuli luau sai toguau jono tuhon alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituan unang pasombuli luau sai toguau jono tuhon unang pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi togi honau Tuhan patuduhon dalam ituan unang pasombuli luau sai toguau jono tuhon nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma
guau jonok Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam Tuhan unang be pasembuli luar saito guau jonok Tuhan unang be pasembuli luar saito guau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasembuli luar saito guau jonok Tuhan nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy pegang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam Tuhan unang be pasembuli luar saito guau jonok Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam Tuhan unang be pasembuli luar saito guau jonok Tuhan unang be pasembuli luar saito guau
Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe honama hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy pegang guau tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disa gok hinauli akaruas ni huria doho paralado nanang silantiko sadario di tonga-tonga menasida ima untuk paralado resort dohot nanaing tu sinode distrik sudi natarguar tijo isom mamang kamana amina nanang silantiko sadario di
Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah untuk semua jemaat HKBP Makassar dan untuk jemaat tamu yang turut mengambil bagian dalam ibadah kita pada pagi hari ini. Dan buat saudara-saudara yang sedang mengalami pergumulan atau yang sedang mengalami sakit, kiranya Tuhan Yesus memberi pertolongan dan kesembuhan. Bagi jemaat yang telah memberikan perhatian kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberikan berkat-Nya berkelimpahan. Amang dainang omatikina neng mersaur mai tarap do debata alani taparade maroha do pikiratda marede mahita sian bukede nomor 654 ayat sada dohot udutna. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songonod dohatan ni Tuhan Jehovah, idama, au, apalau sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluakku nasida. Songo pangalului ni permahat di punguan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suang songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pergogo naso hatu dosan, naso marmula, naso marujung. Di berbagai hodo marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehonommu hasesan ni dosa, hati goran dohot hanguluan saleleng nileleng na dihami, asima roham, lehom mahi dihami, sai sungguli jala togu-togu rohanami marhite hite todim, asa hulului hami pangurupion sianho, moloro pangujunat tuhami, sai pahot marohanami,
asa tung porsea hami dihatam, dohot di bagabagam, asa jupag hami hasonangas sa liling nililingna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahang. Tapuji Tuhan marhite bukede nomor 210. Nadidok ni debataku patut tunduk koni sai mangolu doton niku olohui utoni asini rohaku do rai musasiaku. Tatangi homma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikop pasangapomu do naturasmu, asa mertua ho, jala liling mangolu di tano naninlehon ni Jehovah debatam diho. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di bana. Asa unang lea rohata mida natorasta, dohot mida akka rajatta, roh di akka na tua-tua, dang jadi parota rimas nasida, iko patudo hita, jala ikon holong rohata tu nasida, sioload do nasida, jala si subuto do rohana, ido yang usahana, atong rap mangidogo mahita tu debata, lao mangulahon na hobbar tu patik ne. Ale Tuhan debata, sai parugugoi mahami, mangulahon na hobar tupatigmi. Amin. Amin. Tapuji Tuhata merhite bukede nomor 197. Namo
Tato poti madosata na kudangi diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar, parasi jala pertalup ni roha, jala nabasar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibahini sama sude dosa nami, dang adong na kupangasahok kami, dukon niasi ni roham, hati goran na pinatupa do, na pinatupa ni anakmu do na pangasahok kami tujolom, dibahini pasonang jala apuli mahami, akanan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Satokit dota di konokku ho, alai papungokku mahamuse, marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabuni bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saleling-lelengna asiaku ho, ninna Jahoba si paluaho. Hasangapa ma di debata na digijang. Amin. Hudul mau. Tapuji Tuhata marhite kor wilayah Galilea.
Tapuji Tuhata merhite buku Eden nomor 745. Tabige mahatani dewata nagabe turpu epistel di minggu tasadarion imana tersurat siap buku Markus bid 24 mamuka sian ayat 35 saat rodi ayat 40 sada marsika soring mahita majahasa di pademak Tuhan Yesus do tau gani saret jadi laos dinasadari dung bot ari di dokma tunasida beta marparau mahita tu bariban. Dungi masa mahaba-haba nagogo si tutu. Jadi disapak maaka galubangi tu bagasan parawi maradu digohi parawi. Jadi he maibana honahata maalogui di bahen di dokma tutawi sipma so jadi soma alogui jalamenak situtuma jadi hatahutan situtuma nasida jala masih padohan ma halak dia don guru dokna do HP logo rodi tawi itak nodi ido yang go sahatna mertua do akan atu mangihon hatan inde bata jalan no piopsa amin. Tapuji Tuhan merhite kor punguan paropuat Deborah.
Tapuji matu hatta mariti bukwede nomor 740 ayat sada tabatul. Tuhan mapalinguman mi, umot pero ilmio, Tuhan mapalinguman mi. Ay Jesus no partano matoari, di tanong, di tarumon. Ay Jesus no partano matoari, sa leleng nai. Taho perhali susungi, Tuhan maparlingoman mi. Tuhan pasonang olumi, Tuhan maparlingoman mi. Ay Jesus no partano matoari, di tanong, di ngolumon. Ay Jesus no partano matoari, otro di saleleng nai. Daha tidak kumaha persiatai songon nahi na tidak ko nidongata sa haporseaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pergogo naso hatudosan, na tumupalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuon ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di perbalia, andorang sohaubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na matatarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuwa notoro dung ditanom, na mulak mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul di siyam ni bata Jehovah, amanay pargogo naso hatudosani, di sima ibana, paimamulat so tutanaon, mangumi halak na mangulo dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan yang Kristen akan na badia, dohot di hasani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangul sogot daging halak na mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Hudul maham. Tabegema ede puji-pujian sian punguan kor ama Ebenezer.
Tapuji Tuhata marhite bukede nomor 700. Tapi kema titing nama asa di huriata di bagasan sadarion. Shalom. Warta Jemaat untuk kita minggu ini tanggal 23 Juni tahun 2024 dengan topik Jojo tu Jehovah do hagugotan nasida atau berseru kepada Tuhan dalam kesesakan. Yang pertama, nama minggu kita hari ini minggu keempat setelah Trinitatis yang artinya ketritunggalan Allah. Yang keenam, kesekretariatan. 1. Pada hari ini minggu tanggal 23 Juni tahun 2024, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar beramplop untuk menutupi kekurangan atau minus pos pembangunan HKBP Makassar sesuai di warta keuangan pos pembangunan. Yang kedua, pada hari Minggu 30 Juni tahun 2024 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar sebagai tanda syukur kita kepada mahasiswa Sekolah Teologi Universitas Kristen Satya Wacana, yaitu Saudari Betty Putri Ayu Borusianturi, selama dalam praktek kerja lapangan di Gereja HKBP Makassar, yang dapat diberdayakan untuk melayani dalam kegiatan gerejawi, PA maupun dalam ibadah. Kita doakan semoga dapat menyelesaikan studinya berhasil dengan baik. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang ketujuh, pelayanan ibadah kebaktian wilayah. Di wilayah Roma pada hari Selasa tanggal 25 Juni tahun 2024 di rumah keluarga Amang Situa ADP Opus Sungguh Inang E Borusi Hombing yang beralamat di Jalan Veteran Selatan nomor 145B. Di wilayah Kolose pada hari Rabu tanggal 26 Juni tahun 2024 di rumah Inang Nyonya PB Sitorus LU Boru Sitompul yang beralamat di Jalan Inspeksi PAM Perumahan Golden Hills nomor H1. Acara pertangyangan masuk pukul 19.30 WITA. Yang kedelapan, pengumuman A1, perayaan Jubileum 125 tahun Sending HKBP. Pada hari Minggu tanggal 30 Juni tahun 2024 yang akan datang, kita akan merayakan Jubileum 125 tahun Sending HKBP. A2, kebaktian Minggu di Pos Pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu 23 Juni tahun 2024, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di Pos Pelayanan Goa adalah KOR NHKBP. Ibadah masuk pukul 18.00 WITA. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 30 Juni tahun 2024 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di Pos Pelayanan Goa adalah remaja. A3, KOR wilayah yang melayani di ibadah Minggu. Pada hari Minggu tanggal 30 Juni tahun 2024 yang akan datang, KOR wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Roma. A4, Rapat Parhalado Partohonan. Pada hari Sabtu tanggal 13 Juli tahun 2024, mulai pukul 10 sampai dengan selesai, bertempat di Gedung Sekolah Minggu, Parhalado Partohonan akan melaksanakan rapat evaluasi program kerja dan anggaran tahun 2024. Kiranya rapat dapat berjalan dengan baik dalam penyertaan Tuhan. A5, undangan rapat seksi remaja. Pada hari ini Minggu tanggal 23 Juni tahun 2024, pendamping seksi remaja akan mengadakan pertemuan atau rapat dengan orang tua remaja HKBP Makassar dengan topik dinamika yang dihadapi remaja dan kegiatan pembinaan remaja HKBP serta menyampaikan tugas pendamping remaja. Rapat dimulai pukul 11.00 WITA atau setelah ibadah selesai, bertempat di Gereja Bahasa Batak. A6,
pelantikan panitia Sinode Distrik Parhalado Resort dan Badan Audit. Pada hari ini Minggu tanggal 23 Juni tahun 2024, setelah persembahan ke depan altar, gereja kita akan melaksanakan acara sebagai berikut. Yang pertama, pelantikan panitia Sinode Distrik. Yang kedua, Parhalado Resort, utusan Sinode Godang dan Sinode Distrik. Yang ketiga, utusan yang mewakili ruas untuk Sinode Distrik. Yang keempat, pelantikan Badan Audit Resort. Setelah ibadah selesai atau jam 11.00 WITA, panitia Sinode Distrik akan mengadakan rapat bertempat di konsistori. A7, mahasiswi Sekolah Teologi Universitas Kristen Satya Wacana telah menyelesaikan praktik mandiri. Berhubung masa praktik mandiri mahasiswi Sekolah Teologi Universitas Satya Wacana mulai tanggal 13 Maret sampai dengan 23 Juni tahun 2024 setelah selesai. Oleh karena itu, dengan ini disampaikan, mulai Senin tanggal 24 Juni tahun 2024, mahasiswa tersebut tidak melayani lagi di tiap-tiap PA kategorial. Setelah warta jemaat, yang bersangkutan akan menyampaikan kata permisi atau pamit di ibadah bahasa Batak. Gereja mengucapkan terima kasih atas pelayanannya selama 3 bulan ini. Tuhan Yesus memberkati. A8, PA Lansia. Pada hari Selasa tanggal 25 Juni tahun 2024, Lansia akan mengadakan PA di rumah keluarga Amang MP Sibarani Inang Pendeta Dr. SRH Borusiagian MTH bertempat di Kompleks The Elysium, Jalan Elysium Way nomor 52 Tanjung Bunga, mulai pukul 12.00 WITA. A9, PA Gabungan AMA Paropuan. Pada hari Kamis tanggal 27 Juni tahun 2024, kategorial AMA dan Paropuan akan mengadakan PA gabungan bertempat di gedung sekolah minggu, mulai pukul 17.00 WITA. Setelah PA, akan dilanjutkan latihan kor Mars Jending untuk Jubileum Jending ke-125 tahun, Minggu tanggal 30 Juni tahun 2024. A10, Kebaktian Padang Paropuan Deborah. Pada hari Jumat tanggal 28 Juni tahun 2024, Seksi Paropuan Deborah akan melaksanakan kebaktian Padang bertempat di Pantai Biru, mulai pukul 9.00 WITA. A11, Ibadah Sabtu Ceria. Pada hari Sabtu tanggal 29 Juni tahun 2024 yang akan datang, anak-anak sekolah minggu HKBP Makassar akan mengadakan ibadah Sabtu Ceria di rumah keluarga Calsit L. Silaban SE Inang HL Borusinaga MSI. Nama anaknya Fania dan Kendrick Silaban. Ibadah dilaksanakan di gedung sekolah minggu masuk pukul 16.00 WITA. Dihimbau kepada seluruh anak-anak sekolah minggu supaya menghadirinya. Yang ke-12, surat penggembalaan dari Opui Eporus HKBP untuk dibacakan. PA Raja Tarutung 20 Juni tahun 2024, nomor 773-L08-6-2024 tentang bimbingan pastoral agar menjauhi judi. Kepada seluruh pelayan dan warga jemaat HKBP di tempat masing-masing. Salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Sesuai dengan peringatan pemerintah kita tentang makin bertambah banyaknya warga masyarakat yang terseret dan menjadi korban judi online atau judi melalui internet. Dengan ini, kami sebagai Eporus HKBP menyampaikan kepada seluruh pelayan dan warga jemaat HKBP bimbingan pastoral seperti yang termaksud di bawah ini. Yang pertama, judi online adalah mesin permainan yang sangat mengerikan di zaman yang maju ini, yang dirancang secara sengaja untuk menyedot uang khalayak ramai sebanyak-banyaknya dengan menawarkan iming-iming dan kebahagiaan palsu. Tidak ada satu orang pun pemain judi yang dapat menang menghadapi permainan judi online. Sebaliknya,
jika para pemain judi menjadi rusak dan kehidupannya hancur berantakan. Demikian pula rumah tangganya. Fakta menunjukkan telah sangat banyak korban di tengah bangsa kita ini. Oleh karena itu, sebagai gembala, kami mengingatkan seluruh pelayan dan warga jemaat yang sempat bermain judi online itu agar segera berhenti, serta menjauhi dirinya dari kegiatan yang sama sekali tidak ada gunanya tersebut. Yang kedua, sesuai hukum penggembalaan dan siasat gereja atau RPP HKBP pasal kelima, permainan judi harus ditentang dan dijauhi. Demikian juga dengan judi yang dilaksanakan secara online atau menggunakan internet. Uang dan waktu yang berharga dan berupa berkat Tuhan terbuang sia-sia oleh judi tersebut. Oleh karena itulah judi bertentangan dengan iman dan kasih yang diajarkan Tuhan Yesus kepada kita murid-muridnya. Yang ketiga, Tuhan Yesus mengajarkan kita membangun kepribadian dan kehidupan melalui karakter dan perilaku yang benar, yaitu rajin bekerja, hidup bersahaja dan berhemat, mensyukuri berkat yang ada, dapat dipercaya dalam waktu dan keuangan, tekun menabung untuk bekal hari esok, serta percaya kepada pemeliharaan Allah dalam kehidupan orang percaya. Selayaknya warga jemaat yang beriman dewasa, marilah kita menjauhkan hati dan perilaku yang cinta uang dan nafsu ingin cepat kaya melalui jalan yang tidak benar. Yang keempat, sebagai orang tua, kita harus lebih sungguh-sungguh dan berhikmat mengajari anak-anak kita dan generasi muda agar jangan mau diperdaya oleh judi online maupun oleh judi konvensional tersebut. Tawaran judi adalah kebohongan dan kepalsuan. Judi juga membuat hidup berakhir dengan kekacauan dan kehancuran. Sebaliknya, marilah kita mengajak anak-anak kita berpikir, berhati, dan berperilaku dalam kebenaran dan kepatutan. Yang kelima, marilah kita seluruh warga HKBP bersatu dan kukuh menyuarakan kepada pemerintah kita sambil selalu mendoakan mereka agar pemerintah dengan sungguh-sungguh, tekad yang bulat, arif, dan konsisten menjalankan hukum untuk memberantas permainan judi online agar jangan makin bertambah banyak masyarakat bangsa kita yang menjadi korban. Sebagaimana kita ketahui bersama, judi online merupakan jaringan yang sangat luas di dalam maupun di luar negeri dan sudah lama merajalela, sehingga sangat meresahkan kita karena makin banyak korbannya, baik anak-anak maupun dewasa hingga orang tua. Untuk itulah Presiden kita harus mengangkat suatu task force untuk menyelesaikannya. Demikianlah kami menyampaikan bimbingan ini kepada seluruh pelayan dan warga jemaat HKBP. Marilah kita ingat seperti yang dikatakan Tuhan, Ia harus menjauhi yang jahat dan melakukan yang baik. Ia harus mencari perdamaian dan berusaha mendapatkannya. Yang tertulis dalam 1 Petrus 3 ayat 11. Kiranya firman Tuhan dan kuasa Roh Kudus menguatkan, membangun karakter yang benar, kudus sebagai anak-anak Allah yang telah ditebus darah Tuhan Yesus Kristus demi kemuliaan namanya. Teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang, Nona Parulian Boru Pasaribu, Amang Aha Manurung, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu, Inang Nyonya Situa K. Gultom CH Boru Pardede, Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan, Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir, Inang Nyonya Situa AT Simanjuntak SLN Boru Sihaan, Inang Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan, Amang Situa H. Simatupang, Nona Roli Boru Damanik, Amang S. Sitorus. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya.
Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 24 sampai dengan 30 Juni tahun 2024. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 19 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang. Dan ulang tahun pernikahan ada 7 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Yang 9, keuangan, pemasukan, dan pengeluaran dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Begitu juga dengan jadwal kegiatan dari tanggal 25 Juni sampai dengan 1 Juli tahun 2024 dapat kita lihat di tangan kita yang ada di tangan kita masing-masing. Demikian warta untuk kita minggu ini. Saat ini kami persilakan untuk Saudari Putri Ayu Borsianturi untuk menyampaikan sepatah kata. Kami persilakan. Shalom. Pertama sekali, mari kita ucapkan kepada Tuhan karena sampai saat hari ini kita masih diberi beribadah di tempat ini bersama-sama. Begitu juga kepada Amang Pendeta dan juga para parhalado atau sintua dan juga pada jemaat yang terkasih. Terima kasih sudah menerima saya selama 4 bulan di sini untuk mendapatkan pengalaman dan juga belajar. Begitu juga pastinya saya mempunyai kesalahan maupun dari tata kata, candaan, mohon dimaafkan Amang Inang semuanya. Begitu juga buat setiap program-program yang ada di gereja ini semoga berjalan dengan baik dan juga tiap-tiap kategorial semoga menjadi lebih baik ke depannya. Dan juga terima kasih, semoga kita semua mendapatkan hikmah dari Tuhan dan juga kita mendapatkan kesehatan daripada Tuhan. Shalom. Tapuji matuhatta marhite bukeden nomor 730 sia sada do tudutna las disomma tapasa peliata.
Kami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima mangarajai hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamang akenang. Lau maburhati hita. Mangulu di perdalanata di tonga-tonga ni Portibion. Sahat dotu hita sian hata ni debata ima sian pesalmen 107 mamuka sian ayat 27 sahat tu ayat 22 pesalmen 107 ayat 27 sahat tu 22 hujahama di tonga-tonga akana tuat marparau tu laut aka namar boniaga tuaka laut bolon di idana sida ma aka jadian ni Jehovah dohot halongangan aka nabinahenna di bagasan lung dungi makuling maibana jadi hehe ma haba-haba gabilam tiboma aka galubang nai Tokin manaik na sida tu langit, tokin tuat na sida tu akalung, malalama rohana sida di bahen hinamago. Morordo aka na sida jala lalo-lalo songon parmabuk, jala terbodut do sude habisuhon na sida. Dungi jauh-jauh mana sida tu Jehovah, dihagugutan na sidai, jadi di paruar ibana na sida, sian hasosahan na sidai. Di pasohot ma haba-habai, gabi mardemak, soma dohot aka galubang na sidai. Jadi merlas ni roha na sida, ala naung so akai, dungi ditogihon ibana manasida tumuara lomo ni rohana sida. Ikon pujion nasida majahuba ala niasi ni rohana. Dohot halongangan aka nabinahen na itu jolma manusia. Jala pati bulon nasida ibana di bagasan luhutan ni bangsoi. Jala pujion nasida ibana di luhutan ni aka situa ido sahab hujaha sian hati Indonesia Mazmur 107 ayat 23 sampai 32. Ada orang-orang yang mengarungi laut dengan kapal-kapal yang melakukan perdagangan di lautan luas. Mereka melihat pekerjaan-pekerjaan Tuhan dan perbuatan-perbuatannya yang ajaib di tempat yang dalam. Ia berfirman, maka dibangkitkannya angin badai yang meninggikan gelombang-gelombangnya. Mereka naik sampai ke langit dan turun ke samudra raya. Jiwa mereka hancur karena celaka. Mereka pusing dan terhuyung-huyung seperti orang mabuk dan kehilangan akal. Maka berseru-serulah mereka kepada Tuhan dalam kesesakan mereka, dan dikeluarkannya mereka dari kecemasan mereka. Dibuatnya lah badai itu diam, sehingga gelombang-gelombangnya tenang. Mereka bersuka cita, sebab semuanya reda, dan dituntunnya mereka ke pelabuhan kesukaan mereka. Biarlah mereka bersyukur kepada Tuhan karena kasih setianya, karena perbuatan-perbuatannya yang ajaib terhadap anak-anak manusia. Biarlah mereka meninggikan Dia dalam jemaat umat itu dan memuji-muji Dia dalam majelis para tua-tua. Demikian firman Tuhan. Familiardo HP penguluan ni jolma mulai sian Nairobi, monotadok Nairobi di perjanjian lama, mangulu sian tonga laut. Bahkan perdagangan di tonga laut nunga terjadi songon na ni bari tahun di tongani turpuk tahun di halak Israel. Pengalaman di perdagangan manang mangulu di tongga laut, tentu pasti di gudang di Sigalubang.
Bahkan galubangi olodo tiba-tiba muncul, tiba-tiba roh, gabe songkot roha, bahkan mabiar. Molo bereng nakin songo dia pengalaman na sinuraton na di parpesalmeni, satu na gabe mabuk na sida, bahkan gabe kehilangan akal na sida, alani suasana na macai luar biasa balgani galobang di bagasan perdalanan na sida di ulaun nai. Memang molonong sanga di tonga laut, pistarpe di doki bana, jagope di doki bana berenang, pasti do molonong roga lubang na songoni, tung suadong do akal untuk penyelamatan ala memang hempasan gelombang, hempasan ombak sangat luar biasa. Alam ngawalami sendiri, ya di tiki pelayanan nami, di tiki di silalahi, taboto do silalahi tahe. Tautoba silalahi terbidang doi ya kami disuruh memasu-masu tu warna sadahuta binangara transportasi tu si Holland melalui danau do ikut di melalui kapal do di lehon makapal sada pakyoku lau menjemput untuk pemberkatan. Memang sebelum berangkat mengadito na ako padita kebetulan margahuta galukia paditai aladang buana sida kabi kami disuruh di dok paditai. Sebelum jam 2 amang padita, iko mulak dohamu ala lewat siani tang botol bega lubang nin. Saat madi pamasu-masuon merdalam berhot dengkan alai gudang ma namar cerita lalap ma lewat ma jam 2. Masuk ma tu kapal. Gudang doga bimano panglau mulak. Siap binangara tu silalahi adong hira lobi hurang 25 menit ikon markapal laut, markapal tau. Hola masuk tu tau, songoni na mabalgani galubangi, dang buhay berengon si pata pulau manang darat. Pas masongon istila na pinakani parpesal medison, satoki kita dibuat di bohiyat tu gijang, alay satokin nunga dibuan tutoru sa bagas-bagas na tang binoto oha posisina. Sudia kaina dongan nami na di kapali, ngasay marsurahi, tolong kami Tuhan. Bahkan ada kubo si tua, nga dibukai bebajuna, sotung dia na masanin na. Anggo sian pandangan dohot sian pamerengan balgani galubangi, nangadong behaduaon, ala lausromu secerita, asal lewat sian ojam na songonosong nongkon di sina, tang binoto betu dia lau. Alai puji Tuhan sahat dohami tu silalahi. Alai dohot pikiran dang tenang be. Ngalobi-lobi sesongnong maut bahkan dang adong ben hilalabi keselamatan. Holani adong mabek kami sesongon na posroha. Sibuan kapali dang panik. Saya holan na marisa bibana di kapal na isong ni nang pesa di hempas-hempas. Enabahado ba yon nang sorong biyernen naroro pani. Gabi ima mapepas posroha nami di perdalanan ini, boy selamat selesai sian pemberkatan. Hupat orang ini membayangkan luar biasa. Songo dia goncangan hidup. Songo dia goncangan di pikiran. Bahkan songo dia goncangan dohot di hapor siaun. Molo sangat terjadi galubang nagogo di bagasan parnguluon di Jolma. Jala termasuk doi dia ka perdalanan ni nguduta. Ay gabi jut do dibain contoh. Nang peso pe laut tita, nang peso dohot tita berlayar. Gabi jut do dicontohon na berlayari songon perdalanan ni nguluta na gudang mangadupi galubang di bagasan parngulota di tonga-tonga ni Portibio. Sian tulpuhon adong mang napiga hal na boy idotak kamanga kenang. Molota ida sian na sinuraton ni parpesalmeni. Ala tujuan ni parpesalmeni manuratonon bohajol mana di Portibio sian ragam ni pernguluon na mamuji do pasangapod debata. Sugita jahan no pesalmen 100 pitui. Jauh-jauh ni debatadoi manang edi hamuliateun ni Jolma tu debata ala pinalua ni debata sian ragam ni hamagoan manang sian ragam ni halongonan. Asa di sudi perdalanan ni Jolma na meragami
sianiman yan di jo naing gabi upuji de bata makamulate untuk de bata ala se di palua de bata dope di loas sita mangolu sahatu sadario. Alai terkhusus ma di ayat 27 sahatu 22 dipusatkan asa mengajari hita songon ngolu ni sahalak pelau. Manang songon ngolu ni halak bertiga-tiga nama make kapal di tengah laut. Nagudang menghadapi gelombang, nagudang menghadapi tantangan, baru kilo di bagasan nguluna. Jala di turpuk tahun pengalaman ni parpesalmeni dakolan alani suasana alam hati hai. Bahkan di dokdo di pengakuan ni parpesalmeni, na di loas de batado terjadi ombaki. Bahkan na di babalga de batado ombaki, asa songoni pengalaman, asa songoni na niadupan ni pelauti. Asa natalami hape di Portibion sipata na di luas de batado songon na di alaman ni parpesalmeni molo jupang pesahit na di luas de batado molo jupang petantangan di bagasan nguluta di luas de batado lampatakon hapor siota lauma jauh-jauh tu de bata manang berseru tu de bata siani mahita di palua de bata jalaga serap dohot de bata. Langsung maju tu aplikasi kamanga kenang dang pala gudang na waktu si taring tu pelaut hola sekedar songonido na waktu si alai adong piga catatan nang taida na perjulu di ngulut HP di Portibion gudang do galubang na nang sibolu sota tantangan paru kilon ngase mula hulaknya jamitai tadok alai ikos semula hulak doi perenkonot tadi bagasan ngulut alai tantangan do paru kiloni do si taunoni si pata do di luas de bata ide mana taida di luas de bata do HP si pata balga galubang ita bulus bahkan lobi sian nabu ita do bisa sitong na gabe terjadi di bagasan mulut itu na terjadi dohot dia kasisian di natajahan akin siya buku Markusi narap sisian dohot Jesus anggo siya pikiran ni sisiani tangadong begalubang menak matawi menak malauti di labung nami jalarap dohami do Jesus imara dohonon na anggo sian hade bataon ni Jesus na rap dohot na sida. Hape ternyata dangi justru di narap dohot Jesus roga lubang na balga bahkan sahat ait masuk tu parau na sida. Sahat ait tu parau na sida. Dina sahat ait tu parau na sida di sima sadar na sida gabe didungoi dibangunkan Yesus. Justru gabe tuduhan do di doktu Yesus. Gabi di hilala nasu peduli Yesus di hama mago na sida naneng mago na Yesus. Di sima idaota di bagasan perjalanan ninguluta. Molo pe habe gudang paru kiloni. Bahkan di loas de bata paru kiloni, di loas Yesus paru kiloni tadopi. Taingot ma dang nalau pamatehok kita, dang nalau pamagohok kita, dang nalau mabek kita aga bisa alam dau siat debata. Alai sada do sakap ni debata, sakap do sada do sakap ni Jesus, gabe didungoi Jesus, gabe mangido na sida asa di pasonang Jesus, asa di pamena Jesus, tawi asa buy na sida merdalan. Jala songonido nang jowon na tuhita, ta jow Jesus. Asa di pamenak perdalanan ninguluta, asa boy hita mangalaka, asa boy hita musay mangula-ulota di tonga-tonga ni Portibio. Sangat luar biasa do topik ni mingguta sa darion, laos diangkat doi sian trupuk nang tajahan nakin, didok berseru kepada Tuhan dalam kesesakan, berseru kepada Tuhan dalam kesesakan. Jauh-jauh tu Jehovah dihagugutan nasidai, jauh-jauh tu debata, di sido HP na hinirim ni debata nasi nakap ni debata molo tado pipe ragam ni namasa di bagasan nguluta. Ima na perjolo akama ngakenang naing hita jauh-jauh tu debata di ragam ni natabolus di ragam ni natadopi di tonga-tonga ni Portibio. Na paduahon idaotama hina arga ni na jauh-jauh tu debata. Hina arga ni ngolu ni na jauh-jauh tu debata songon pelauti manang songon halak na di tonga lauti dung jauh-jauh na sida tu debata ditangihot debata di paso debata
ima galubang na balgay, sipho, soho. Asa halak na jow-jow tu debata, totu dapotan haluaon, dapotan hasonangan, dapotan hanguluan, siyan debata. Dakolat di paso debata, ima galubang na balgay, alay sahat domuse, di pataru na sida, tumuara na sonang. Di pasahat na sida, tu labuan halomoan ni roha na sida. Gabi jupang ma, inganan na sonang, las ni roha na sonang, jala kondisi na sonang, di ngolu ni jolma, na jauh-jauh tu debata, jala di ngolu ni jolma, na serap dohot debata ibana di bagasan ngulu. Dimulanai hacit, bahkan songon na mabuk, bahkan kehilangan akal, alai dung jauh-jauh tu debata, gabe jupang mamuse las ni roha, jupang ma na tinujuna, bahkan jupang mamuse hademahon di bagasan nguluna, ala nunga rap, jala nunga Yesus mangula di bagasan nguluna. Napatuluhon siya turpuhon molodung tajahanakin, halak nong sonang rohana, halak nong sonang nguluna, jala nong sahat tu nama jalo labuan, hobar tu na tinuju ni rohana, gabe dipuji madebata. Ido didok nakin di ayat 31 sahat tu ayat 32. Iko pujion nasida debata, jala iko patibulon nasida, jala ikon puji-pujion nasida ibana sian luhutan dohot, sian luhutan ni bangsoi dohot luhutan ni situ. Asa halak hape nong majalo haluaon, nong majalo hasonangan, manang nong pinademak ni debata di bagasan nguluna, sianido ibana terjauh gabi mamuji do pasangapod debata, terjauh lau patibulhot debata di nasa ngulut. Mamuji do pasangapod debata totu di bagasan ni, sairade makamulatehon dengan bahasa ni debata, rade makamulatehon haluaon na pinatupan ni debata, rade makamulatehon ala naung dilehon debata hasonangan di bagasan ngulu. Jala nahing matotong siya nasa nguluta, pakeota lau patibulhon debata. Unang gabi dirita tapatibul. Alay debatado si pasangapota, debatado na marmulia, maulo manang ahape tajalo, maulo manang ahape haluaw na tajalo, di bagasan penguluta di tonga-tonga di Portibion. Siya nima hita totong mamuji bana, siyan ragam ni parsaorata, siya ragam ni parngulota, di tonga-tonga ni masyarakat pay, nang di tonga-tonga ni huria pay, songon natajahan nakin di ayat 22. Natului majolo akamang akinang, nagabi renungan manang nagabi sibuanot tamarhiti jamita sadarion di bagasan nguluta. Molo godang pegalubang na taburus, bahkan di luas debata galubangi sotong madili. Alay justru jauh madebata, jauh matu Yesus Kristus, siani magabi jalo otta hademahon manang pos ni roha, siani majalo otta di pasaru hita tuinganan na sonang, tulabuan na sonang, tulabuan na tatujui jala gabi siani mahita totong lama muji do pasangap debata di bagasan nguluta. Amin. Matang yang mahita. Mauliati matuhan di pasahat rohanami diho. Ala diajari hatam dohami di ragam ni perdalanan ni ngudu nami di Portibion. Amat cigudang do galubang na naing sibuluson nami. Amat cigudang do parukilon naing buluson nami. Bahkan di luar sodo akka parukilon ni, di luar sodo pergumulani tantangani di ngulu nami, alai dalam mudoi lau majuh kami, asa selam jonok kami majuho, gabi holat tuho kami juju mangido pangurupion, alaradi doh manangiho kami jala mangalehon haluau di kami, songon hatam nok kubigi kami sedarion, siani mauju urupam kami totong lamadok mauliate, ay halak na pinalua, halak nong manada haluau nong pinatupam, say matua pujion na doho, pasangapon na doho, sian nasa parnguluon na. Di batama nami laos di bagasan sadarion, wartangyang dohami di julom,
dia ke ulau nanang sipatu pau di tonga-tonga ni huriam. Secara khusus dipelantikan ni Parhalado Resort, Badan Audit Resort, dot kautusan di perapotan di distrik dot Siduri Gudang di Resort Sulawesi Selatan. Homa Tuhan, napatuluson ulau ni jalan nama masu-masu saluhut akan naposom nama jalo ulau ni lau mangula ulau ni ho Bartolomeo ni Roham mabain hade denggal di tonga-tonga ni huriam jala puji-pujian di ho lau songoni sedarion patu paon ni huriam do pelantikan panitia sinode distrik hima di distrik 17 Indonesia bagian timur. Homa Tuhan nama masu-masu akka panitia, mangurupi panitia, mangula ulaun nabalkay, di tonga-tonga ni distrikon, asa boy tulus dengan merdalan, sinode na ng sipatu paon na, di tanggal 10 sahatu tanggal 10 sia Juli nanang. Tunga siniroham mapatauhon sude nama kumasi udaw ni Khobar tunaung ditugaskan sia distrik Marhite Preses HKBP distrik 17 Indonesia bagian timur. Los tangya kono nami do tuho nang sedarion di yanak ni huriam naung mangulahon praktek lapangan beti boru siaturi. Nunga mangula ibana lebih hurang 4 bulan di resoton. Marujung ma praktekna nang terus sonon nama tu perkuliahan. Loas ma marhite naung diula prakteki. Lampa tauhon ibana mengarade dirina. Molotung luasom gabi parhubas di tonga-tonga ni huriam tutik kinanangru. Sai perbisuhi ibana, patau ibana mangula na dumenggan, dohot mangaradi dirina, jala mangawuhon pajuon, pamilitom mudu ibana, lao makobasi di tonga-tonga ni huriam. Di pertama nami, losoni pasaton nami do tuho, nangaka kegiatan-kegiatan dot ibadah-ibadah na naisipatu paun nami di tonga-tonga ni huriamon. Homa Tuhan, nama masu-masu salhut ibadah nami. Asa tutu gabi pamujion nami tuho. Dalam nami lau makamula tehon disudit dengan ibasam dota siniroham. Nang diulaun sedarion di pertemuan ni remaja natoras pendamping remaja dot Parhalado ni huriam. Pasu-pasu me Tuhan. Anggit mariti siya ni boy Tuhan lam uli panugunuguan nami. Pangajarion nami. Tua kayanakon nami remaja di tonga-tonga ni huriam. Laos tangya kono nami donang di sudiruas ni huriam na di bakasan persahiton di inang nyonya si Matupang boru si Manjuntak. Nyonya Banjarnahor boru Manulang. Nona Parulian boru Pasaribu. Ahaman urung. Nyonya Naibaho boru Pasaribu, Nyonya Gultom boru Pardede, Nyonya Sitorus boru Pajaitan, Nyonya Silitonga boru Samosir, Nyonya Simanjuntak boru Siahan, Nyonya Silaban boru Pakpahan, Amang Situa ha Simatupang, Rouli Damanik, Sitorus, do nasuhagwara kami na Tuhan, tukoma na mangurupi na majama, na mga lehon gugulo tayo pasod din na sida. Jamaw mo pamatang na sida, jala lehonomu pos ni roha di nasida asa pos roha nasida di huasom dot di hagogomu natuk doho mga lehon na dumenggan di nasida di nguluna. Di pertama nami losoni nang dia kadongan nami namar ulang tahun di kelahiran dohot namar ulang tahun di pernikahan tuho manasida pasator nami ganuk marsada-sada Tuhan. Horo na mga liyong kadyang niyo di nasida, jala na mamasu-masu nasida sa liling perdalanan ni ngulu nasida. Alani sa itangya kono nami do salhut nasida Tuhan. Asalam taba mo paso-pasom do tasiniroham do kadyang niyo di nasida. Jala si paso-pasom wakaulaw nasida do songoni ng cita-cita harapan nasida tujuluan niyari. Sa lehonomu
rasni roh hado kebahagiaan dia kan namar saribe. Satu tong lam dihila dan nasi de pangarahutmu do tinarkan ni hasadaun na pinatupam di tonga-tonga ni persaribe oni. Mabain nasi de lam marsihot lam mangulu hobar tulomoni roham. Di batama nami los dia mulai roh nami do di sudea sini roham. Na pinasahatmu di ruas ni huriam gabi bui ditadda jala di pasahat persembahan na pilihan na tu adupamu na badiai. Sepaso-pasomu ma akan na pinilih ni ruas ni huriam. Paso-pasomu nang akaulaun na sida. Paso-pasomu dope nang akausaha na sida. Bui martabatab balas ni roh na sida siani. Lamboton na sida mu sema dok mauliat itu. Atong guk diho mahami Tuhan guk diho nang akaudaun nami. Sedarion asa tung todim na mangurupi hami. Todim mangajari hami. Dia kaudaun nami di tonga-tonga ni huriami. Di bagasan Kristus Yesus. Tangihun jalau loy mapangiduan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamarhite de sian nomor 700 pulusia ayat sada dot saturusna hut pangpungu persembahata menapiliata dalata manupahi tu pembangunan asa boy lam tiur di pembukuan ni pembangunan ni huriata tu tiki nanaingro. Oh
nami, salut na hita na marpungo di bagas joroon, noang masuk mahita tu acara pelantikan para lado resort, badan audit, utusan sinode gudang dot sinode distrik, di tonga-tonga ni Hudiat Takabir Resort Sulawesi Selatanon, alanita parade medita sian Bukidin nomor 120 sada, ayat sada, holan ayat sada ma tadeo. Kamanami na nami, tapatu papelantikan non, hobardoi ala di tahun periode do di sadok HKBP di bagas sa tahun non, 5 periode di Huria, di resort, di distrik, do di hatopan manang di sinode di HKBP. 5 untuk periode 2024 sahat tu 2020 lalu. Alani sedariomma tapatu papelantikan nagabi Parhalado Resort di Resort Sulawesi Selatan 5 di Resort Town. Alani tabigi madijahahon amang situ Harlem Simatupang nomor domu tu Parhalado Resort dot utusan sinode godang dot sinode distrik di Huriata Sian Resort Sulawesi Selatan. Salam. Dihamu manami nanami hujau kami ma songon surat keputusan ketetapan hujau kami ma. Surat keputusan ketetapan nomor 001 SK garing D 17 garing R datar 1 garing 6 tahun 2024. Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan Distrik 17 Indonesia bagian Timur yang berkedudukan di Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar menimbang 1. Masa periode Parhalado dan Badan Audit HKBP Resort Sulawesi Selatan tahun 2020 sampai 2024 telah berakhir. Kedua, perlu memilih Parhalado Resort dan Badan Audit Resort yang baru periode tahun 2024 sampai 2028 menggantikan Parhalado Resort dan Badan Audit Resort yang lama. Mengingat memperhatikan 1. Aturan dan peraturan HKBP tahun 2020 tahun 2002 setelah amandemen ketiga dan petunjuk pelaksanaan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga. Kedua, keputusan rapat Majelis Tabbisan HKBP Makassar tanggal 31 Mei tahun 2024. Ketiga, keputusan rapat resort tanggal 14 Juni tahun 2024. Memutuskan, menetapkan 1. Nama-nama yang tercantum di dalam ini adalah Parhalado Resort, Badan Audit Resort, Utusan Sinode Godang, Utusan Sinode Distrik, dan Utusan Sinode Distrik mewakili ruas. 1 Romawi Parhalado Resort. 1. Situa Joparto Pasaribu SPD MSI. Kedua, Situa Halasan Simatupang. Ketiga, Situa Gelises Simatupang Eskom.
sebagai utusan Sinode Gudang. Keempat, Situa Estria Boru Silain sebagai utusan Sinode Distrik. Kelima, Situa Sihar Effendi Sianipar sebagai sekretaris dan bendahara resort. Keenam, Situa Bonarjo Samusir. 2 Romawi Badan Audit. 1. Situa Adam Taka Simanjuntak SIP sebagai ketua. Kedua, Situa Sintia Marlina Boru Siringoringo SE sebagai anggota. Ketiga, Triana Boru Hutajulu sebagai anggota. Ketiga, 3 Romawi, utusan ruas ke Sinode Distrik. 1. Nyonya AWR Sitompul Uli Royana Boru Simanjuntak. Demikian surat keputusan ketetapan ini dibuat untuk dilaksanakan. Apabila ada kekeliruan dalam membuat surat ini, akan ditinjau untuk diperbaiki kembali. Ditetapkan di HKBP Makassar hari tanggal Minggu 23 Juni tahun 2024. HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Resort, Pendeta Rich Johnson Simamora, MTH, MM, ditandatangani dan distempel. Dihamu akan di Gorahong Guarna Saroma Tujulu. Dihamu akamanami nanami, nunga dibagi hamu surat haputusan penetapan muna, gabi perhalado resort di Resort Sulawesi Selatan non, dohot gabi badan audit di Resort Sulawesi Selatan, losongoni na gabi utusan Sinode Gudang, utusan Sinode Distrik, untuk periode tahun 2024-2022. Alanina manukun maunang jumuru dihamu, naulo doham mangulahon do patuluson, ulahon naung disagihon jala diaturhon tuhamu, obar tu aturan do peraturan di HKBP dohot di Resort Sulawesi Selatan non molo no sadaro hamuna alu si hamuma si annasa rohamuna. Atong lama berhati hamu di ulauni di HKBP Resort Sulawesi Selatan non hujaha masian hata ni debata di Sadakorin 15 ayat 50 lalu. O pehamu akadong aku na hinaholongan, marsi hohot jala sumubaw ba mahamu, jala lam sumurung matotong di bagasan ulaw ni Tuhani, ay di boto hamudo, dang magopo halojon muna di bagasan Tuhani. Amin. Mga sahon na sinirohan ni debata, ahu padita HKBP Resort Sulawesi Selatan, pau jakon hamu gabi parhalado resort, badan audit resort, utusan Sinode Gudang dot utusan Sinode Distrik, marhite-hite gor ni debata ama, anak na Tuhan Yesus Kristus, do todi porbadia, sadi pargugoy, di parsalay, jala di parbisuhi Tuhani mahamu, lau patuluson ulaw pajuoni di tonga-tonga ni hurianay, bahen sangap di guarna. Amin. Eskon upasahap matu sekben sekretaris bendahara nama diperbanyak asa dipasahap. Oh langsung. Ngarap kabel lengkap.
Mula tema di tuhata, bui mahamuhudul, asa bui tama saya masuk tu acara dapat dua. Nuaing tabigema haputusan nomor domu tu panitia Sinode distrik na pinatupani distrik 10 itu Indonesia bagian timur. Anggo namang ulahono sa sitong namang preses do alay diperwakil hot tuhami lau melantik panitia Sinode distrik di naneng patupaun na di tanggal 10 sampai 10 sia Juli naneng ro di Toraja. Jalahita do bulah namak ima HKBP Makassar do HKBP Resort Tamarunang. Alani tabigima molo di jahahon guarna ro mahkamah ngakenang panitia tujolo asa dilantik panitia Sinode distrik di distrik ta on. Hujaho kami mak. Surat keputusan nomor 06/DX 17 Indonesia bagian timur /SK/6 Romawi tahun 2024 tentang panitia Sinode distrik HKBP distrik 17 Indonesia bagian timur. Preses Surya Kristen Batak Protestan distrik 17 Indonesia bagian timur yang berkedudukan di Jalan Kedongdong nomor 8 sampai 12 Surabaya. Membaca program umum HKBP mengingat perlu ada panitia yang akan menangani pelaksanaan Sinode distrik HKBP distrik 17 Indonesia bagian timur, memperhatikan hasil rapat preses dan rapat MPSD dan Kepala Bidang Koinonia, Marturia, dan Diakonia HKBP Distrik 17 IBT Rabu 5 Juni tahun 2024. Memutuskan dan menetapkan 1. Menetapkan nama-nama sebagaimana terdapat dalam lampiran surat keputusan ini sebagai panitia Sinode HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur. Kedua, panitia bertugas 2A mempersiapkan segala sesuatu yang berhubungan dengan pelaksanaan Sinode Distrik 17 Indonesia bagian timur Selasa sampai dengan Kamis 16 sampai 18 Juli tahun 2024. 2B, memberikan laporan proses pelaksanaan kegiatan kepada Preses Surya Kristen Batak Protestan Distrik 17 Indonesia bagian timur selambat-lambatnya 14 hari sesudah Sinode Distrik. 3. Surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Keempat, petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Kelima, apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan dilakukan perbaikan sebagaimana mestinya. Demikianlah surat keputusan ini disampaikan untuk dilaksanakan. Ditetapkan di Surabaya pada tanggal 10 Juni tahun 2024, HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur, Preses, Pendeta Abednego Sitompul MTH, ditandatangani distempel, tembusan 1 pimpinan HKBP, kedua MPS, MPSD, HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur, ketiga pendeta resort, keempat pertinggal. Struktur panitia Sinode Distrik HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur, HKBP Makassar 16-8 Juli tahun 2024. Penanggung jawab 1. Preses HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur. Kedua, MPSD Distrik 17 Indonesia bagian timur. Ketiga, Kepala Bidang Koinonia, Marturia, dan Diakonia HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur. Keempat, Pendeta Resort HKBP Sulawesi Selatan. Pertama, Ketua, Pendeta Porisman Lubis MTH. Kedua, Wakil Ketua, Pendeta Tommy Sianturi STH. Ketiga, Sekretaris, Pendeta Deborah Ria Munte MTH. Wakil Sekretaris, Situa Insinyur H. Simatupang. Anggota Sekretaris, Situa STJ Marpaung. Kelima, Bendahara dan Registrasi, Nyonya Sitompul Boru Simanjuntak. Keenam, Wakil Bendahara,
Situa Nyonya P. Siregar Boru Silain. Ketujuh, seksi ibadah. Pertama, Pendeta Melpa Sitompul STH. Kedua, Pendeta Herlina Hasibuan STH. Ketiga, Diakones E. Boru Sinaga. Keempat, Situa JP Pasaribu SPD MSI. Keempat, seksi tempat. 1. Situa Rudi Siahaan SE CTC. Kedua, Situa H. Sitorus. Ketiga, MP Sibarani. 9. Seksi konsumsi. Pertama, Nyonya Sinaga Boru Silain. Kedua, Nyonya Gultum Boru Simatupang. Ketiga, Situa L. Huta Barat. 10. Seksi transportasi. Pertama, Situa G. Simatupang. Kedua, Situa B. Samosir. Ketiga, Situa S. Sihombing. 11. Seksi dokumentasi. Erik Nainggolan. Ke-12, seksi persidangan. Situa Dr. Randus CH Sitorus. 13. Seksi pemilihan. 1. Pendeta Benny Bonaniek Siagian SI Teol. Kedua, Pendeta Watanabe Pasaribu MTH. Ketiga, Pendeta Yudi Rezeki Pardamaian Simangunsong MTH. Keempat, Pendeta Anton Pasaribu STH. Kelima, W. Simatupang. 14. Sekretariat Situa SE Sianipar. 15. Seksi notulis. 1. Pendeta Yanti Kristina Simarmata SI Teol. Kedua, Pendeta IC Lolaria Sinaga MTH. Ke-16, Tim Tona. 1. Pendeta Maradona Sibagariang MTH. 17. Seksi multimedia. Pendeta Johannes Hutapea STH. 18. Seksi perlengkapan. GH Siregar dan HKBP Resort Makassar. Preses HKBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur, Pendeta Abednego Sitompul MTH ditandatangani dan distempel. Dihamu salhutna amanami, dohot inanami, nunga dibigi hamu surat haputusan penetapan muna nagabi panitia Sinode Distrik, ima di Distrik Sapulpitu Indonesia bagian Timur. Alani nama nukun monoang jumulo di hamu, naolo do hamu mangulahon do patuluson ulaoni hobar tu surat keputusan naung tinotopon ni Preses Distrik 17 Indonesia bagian Timur, molo nong sadaro hamuna saluhutna, alu si hamuma sian nasaro hamuna. Atong lama perhati hamu di ulau ni, totong do jahawonoku sian sadakorin 15 ayat 50 lalu. Ope hamu akadong aku nahin naholongan, marsiohot jala semua ubah mahamu, jala lam semurung matotong di bagasan ulau ni Tuhani, ay di boto hamudo, dang magopo halo jaun muna di bagasan Tuhani. Alani mangasahon asini rohani debata, ahu padita Resort Sulawesi Selatan, atas nama Preses Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Pau jako kamu gabe panitia Sinode Distrik untuk tahun 2024. Marhite-hite goar ni debata ama, anak, dohotod di Purbadia, saya di Pargogoi, di Parsahalai, jala di Parbisuki Tuhani mahamu, lau patuluson ulauni di tonga-tonga ni Hudiana, bahen sangap di goarna. Amin. Kamang kenang mulah latu ketua pe joho pasahat di pasape selanjutnya notu masing-masing setiap panitia Sinode Distrik.
akamang akenang sa sitong na gudang do na di Surabaya, adong do na di Kalimantan, panitiaon, dang buy na sidaro, nang do na sida dilantik na song ni haputusan, ben na dong Madison Wang dilantik atas nama ni Sudi Panitia untuk lo melaksanakan Sinudi Distrik 17 Indonesia bagian timur. Mulai tema dito ata udul mamu. Laos jongjong mahita saluhut na kamanga kainang taparadi medita siya nomor 672 ayat sada sahat mapilian na pagtapapungon to do ni debata martang yang mahita. Ali debata namin na di banua gijang hodo haroroan ni salot sila leo na denggan do nasa libasan na maliutus. Upasat tami masyan na nilion mito hami pilian nami to ho. Say jalo may gabiwap na hutsus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilian non. Pati bulo na radyaw mo ditong atongan ni huriyam do di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni si lehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana di lehon mi, roni pamata. Osado hotogoki roni solo ardaku opasahan ibu asa usatoku. Alia manami na di banua gijang sa Nurbadia magwarmu, sa Roma harajonmu, sa South Malomani roham di banu tongon son na di banua gijang. Lehon matuhami sidero nang uluan siapari. Sa samadusa nami son panisan nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Paso-paso siyan tuan di batamata. Di paso-paso jala diramoti Tuhan di batama. Di sondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midahon. Di padopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim.
akan mga kinang so na diwartahon nakin sudi akan atoras ni remaja do takian akon nami remaja selesai ibadah langsung do hita satokin pertemuan hobar naung diwartahon nakin 672 ayo. Lagu yang kamu tahu, biar enak, yang hitsah. Ya, terserah mau lagu apa yang Hah? Lagu yang terakhir. Keluar sekarang. Oh, 769. Oke, 769 ya. Awang-awangi, gimana dong?
Ayo teman-temannya yang di luar dipanggil lah, biar langsung dimulai. Ayo kawan-kawan yang masih di luar, dipanggili kawannya, ayo.